Koj pluag, koj pluag koj hais kuv tsheb na. Es koj puas muaj tsheb tsav na? Koj puas muaj tsheb tsav no koj hais tsheb xwb mas. Kuv cov tsheb no koj tus ntsej muag dev koj tseem lim hiam li koj, koj me nyuam poob nej tuag na. Tsis ntev no ces koj twb poob nej tuag thiab mas. Mas tsis tau hais los. Tsuj li tsuj los kuv tsis tau hais koj na, kuv muaj kuv neej kuv tsav na. Yog li koj los mas. Yog tsuas hais li koj xwb mas koj lub tsheb kuv hais tsis txhaum. Me muam na, yog koj tsuas hais li koj, kuv lub tsheb kuv yuav kuv tsis tau rho koj nyiaj mus kuv nyiaj tsis khaum a. Tsis tau rho kuv nyiaj tab sis mas txheej kuv tus no hauv haus no ces. Qhov no yog koj tug yog, qhov no koj tug yog. Ces koj noj noj koj rau koj. Ua cov tsev kuv tsis tau ua kiag yog koj tug tiag. Txaj muag twb tsis pom qab txaj tag nrho thiab tiag. Thiab koj mas txaj muag na. Koj tsis txaj muag koj niag mus nyob deb mas koj lauj. Koj tsis paub txaj muag koj mus ua tsis tau koj lauj, los tom no mas. Los ze no, los ze sib tham no xwb mas. Ntshai kuj khiav mus deb, kuj mus khiav, yog kom dhau mus moj cas los tsis yog. Ne, es kuj los nyob ze sib tham. Es hab npas ne koj khiav tau 17 xyoo no koj los tsis? Koj los tsis? Es koj los tsis? Peb tsis yog neeg ntaus plaub, koj yog tus neeg ntaus plaub ntawd lauj. Koj yog tus neeg ntaus plaub ntawd los koj las. Yog kawg, yog kawg, peb niag huab noj haus na yog, peb niag tuaj huab koj noj huab koj haus ne. Tsis tab rau yeej muab sav, koj yug los yeej muab thaj av no sav. Ntse Tooj Cawv yug tau thooj av no rau koj los noj as. Ntshe Tooj Cawv yug tau thooj av no rau koj los noj as. Txiv tus no, tus no, thaum koj yug los koj mam los tsim mas los puab muab mas kuv thiaj hais tias yog koj li na. Tham ces tso kiag rau nej tiag, tab sis neb tsis tuaj tham ne, peb cov hnub nram ntej peb hais peb zog ne. Tsis tau lam tham thiab. Es tsis tham pheej hais dab tsi thiab koj, peb khawb peb khawb peb cas. Txawm yog txiv yog tub yog los yeej xya lub qhov pim los, yuav tsum paub kev paub cai. Ua cas cov laus no paub txaj muag dhau ntxov los kab. Khiav teb khiav chaw, tsis phav thab nas teb chaws, khiav teb khiav chaw, khiav chaw tuag rau no rov qab los. Los txeeb tej, tej no twb tsis txeeb na, peb xeem ua noj xwb na, los ntxov los kab tas na. Tus yus ces cov no no mas. Xav zoo zoo thiaj li hais tias cia los txog hnub no ho. Yog kuv ua plaub ua ntug saib tsis taus yus txeeb luag tug, es tseem muaj cai tshaj muaj xiv tshaj yus. Yog kawg cov no ntag tiag cov neeg txeeb luag tug. Tsis muaj neeg teb koj na, lo lus koj, tsis muaj neeg teb koj na. Koj lus ces hais lus qhuav xwb, lo lus koj. Lo lus no kuv tuaj txeeb koj tug na yog. Kuv xav hais tias yog thaum ib kom tuaj tham ces tham zoo tso li ua na, kwv tij na. Koj puas txaj muag tias koj tuaj tseb, kuv thaj teb pob kws nruab xeb koj tuaj tseb hauv tsis hauv, koj txaj muag mas. Koj twb tuaj ua pob kws hauv tshav nyuj koj twb tsis txaj muag es kuv txaj muag. Cas pab txaj muag los tais tais. Laj kab no nyuam qhuav ua tau pes tsawg hli no xwb no koj hais tsis dab. Laj kab ne ua tau tsawg lub hli no xwb no tus laj kab na. Ntuj, cas koj loj koj sis tau ua laj kab koj na. Tus ncej koj es pes tsawg hli no na. Tus ncej no ntshe koj nyuam qhuav me nyuam yaus li tus no koj twb tuaj ua os. Cas tsis pom koj tus laj kab lawm. Koj tus mem lav nyob qhov twg lawm? Koj tus mem lav ces yog cov ntseej loj loj no thiaj pub li tuaj ntov pov tseg xwb ua cas. Koj paub. Ua cas koj tsis nyob tim no koj yuav khiav tsis na? Nplua ces na, cas koj tsis nyob tim koj khiav tsis na, koj nplua tau nyiaj na noj na. Ne koj khiav tsis lawm. Twb tau tuaj khiav koj khiav tsis lawm. Koj ntshaw mus koj khiav tsis lawm. Ne txaj muag ntag. Txaj muag ntag tias nplua tau, tias koj nplua tau ib txhia puas li cov nyiaj noj na. Cas tsis siab, yus hais tsis paub ne. Hais tag mas xav ne ua cas.